Pomalinku kończy się mój półroczny czas w Kanadze. Drego połowa tego czasu mieszkanie w tych pięknych stronach przepadło na mieszkanie kwel familii etmeńskich w budynku Shirley etmeńści. I tu mam przede wszystkim kontakt z najlepiej gadającym chłopa, gadającym po kasiapsku w Kanadze z Donym etmeńskim. Jak to jest story? 55 na 56 mada w Julaju. To są urodził tu, czy w Birds Bay? Nie, tu był na Hopfield, to Wilna i Hopfield, to do gromady, to tam. Ale twój Waits tu nie mieszkał, on kupił tę ziemię. Ja, to on kupił od kuczwesti, on to kupił. A gdzie twoja familia prędzej mieszka? Mieszkali na Halfway, to była pierwsza farma, tam gdzie Jaruszkowiczowie byli. To było no pierwsze miejsce, tam oni się usadzili, to, jak oni tu pewnie się przenieśli do Kanady, to tam to się im dało, to oni to farmowali i wtedy się przenieśli na Hopefield. A przed twoim starszym był twój staruszk Wick, jo? Ja, on miał 7 lat, jak on do Kanady przyjechał. A jego Waits jak się nazywał? Tego nie znam, to moja wina. Jest to miał słuchać, jak ojciec mi powiedział o tym, a on mi powiedział, a ja do tego nie słuchał, to ja był za mądry na to. Ja dużo swoje prowadzę. Nie to się uczę, a teraz jak on mi powiedział, mi skordał, mi godał. A masz wiedzę, to masz kiedyś to wiedzę, a teraz to nie słuchasz. A teraz jak jego nie ma, to teraz się go pytać nie mogę. A mnie żal. Wam mieszka tutaj w Kanadze 130 lat. No to To bardzo tak. Nie, to pewnie nie. To dosyć wiele dużo jak ja tu był, i trzeci, czwarty pewnie ten generation, nie wiem jakby to Jak te umrzesz, to te będziesz czwarte pokolenie, co gnotę złoży w tej ziemi. to pewnie. Jo. Ale prędzej Wickłewo farma była tam, ale oni przeszli tu od razu, czy oni mieszkali na początku w innym placu? Tak, to co ja wiem, to było najpierw na Halfway. Tam, i teraz to Jaruszkowiczowie to mieli, i teraz Dąbrowski to mają. Jaruszkowiczowie przedali to farmę, i teraz Dąbrowski to kupili od Jaruszkowicza. I teraz się przenieśli tu na Hopefield. To nie jest daleko, stąd może tak 6-7 kilometrów to by było. To oni się przenieśli. I oni to jakoś z krewni, chyba, nie wiem czy no pierwi jakoś to tu etmeńskich tu mieszkali, tu na Hopefield. No tego nie znają, wszyscy go zauwabił i lepiej inaczej powiedział. I jak to tam jest? A jak to dzisiaj wezrzy? Bo przyjechała 130 lat nazad ze starego kraju do Kanady. A jak to dzisiaj wezrzy z Kasiebama tu? Wiele ludzi jest tu godo. Tu jeszcze troszkę goda, ale ta mowa sadzinie. Tych młodych ludzi to jeszcze troszkę słabo godają. Ja choć jak znają, jak w to słabo goda, to ja jeszcze z nim próbuję godać, bo ja i Waits tam dur, to była nasza pierwsza mowa. To, no w Kanadzie to inaczej. To, jak ja wychowany w Kanadzie był, to nasza country to była Kanada, a ta mowa była angielska. Ta największa mowa, co w Kanadzie jest, to ta pierwsza mowa. No wtedy, jak inaczej, tu wiele zebranych innych ludzi. Kanada jest zrobiona z wiele ludzi, to ma Polacy i Niemcy, Kaszubowie i Irisze i rozmaiti ludzie od całego świata. To jest jechani i teraz się tu uczyli. Jedno z drugim się żeni i to mowa i to się zgodzić się musieli to jakoś. W jedno się nie może zgodzić. Ale jak to był mały, jak to wezrzył? To mógł się spokojnie dogadać ze wszystkim, a po kasiubsku tu w tym okolicy. Ja się nauczył po kaszubsku przepiele z ojcem. Jak to robił matka do szkoły, ona była szkolna, co uczyła za szkolną, to ona była przy szkole, a ja był z ojcem tu przepiele. A ja się nauczył z tymi chłopami tu przy robocie.
A oni A to- rozmiele po anielsku, czy? Ti chłopa? No, to po angielsku godelo mogla mówić, ale ta mowa była wiedno po kaszubsku, to przerobić i przed tym to ją się nauczył. To ją mógł wiedno, ta pierwszą mowa przerobić była wiedno kaszubowa mowa. I tak przed tym ją się nauczył, bo ją był mały knop. I oni do szkoły nie chodzą, a to ją po kaszubsku godu. No, ale po angielsku też, bo doma, bo matka była po angielsku. To jest, sam mógł nauczyć z tego. A jak tam A już się nigdy swojej mowy się nie wstydzą. Jak się uczą, to z ojcem to wiedno po kaszubsku, a gdzie muszą, to po angielsku to wodą też. A kto chce szkolce w twojej familii, z twoich krewnych, jeż goda po kasiubsku? O tej krewni mogą nie wszyscy. Moi wujowie wiedzące, to był Angusowie, to Tiknopa, Emmerich, on godu, i Edward, i Michael, oni pewnie słabo ju godają. Bo oni to się ciężko trzymie ta mowa, jak nie ma nikogo z czym do godania. Bo ja tu mam dość wiele jeszcze to znają, choć przepiele, co z nimi, co ja robię, to jest jedno z nimi. Ja tu też to kaszubowie to robię, przepiele, to jest z nimi. Tu jedno jeszcze po kaszubsku wodą. Gdzie ja mogę, to najbardziej próbuję. Ja by rok tej mowy nie zgubił, to ja jej nie zgubię. Ja źle zrobię, że i swoich dzieci nie uczył. To moja wina. No to się ciężko, to kobieta też to na kaszubka była, no ciężko się z nią, ona się, ona nie mogła, ona rozumie po kaszubsku, ale no mówić to ona słabo, ona czasem się wstydza, że może by licho, bo mówię to słowo. No ale jak nie mówisz to się ciężko się uczy. A przed tym to w izbie to po angielsku gadali i przed tym moi dzieci się nie nauczyli. No bardzo dobrze, no właśnie to... Okej, miała ty przynoce pogodą, ja? Jak się father-in-law się mówi, to Stark. stark, ja. To, ja choć tak ze starszym to jedno, to bo po kaszubsku, albo kogo, jak jest znowu, jak starszego człowieka, to jak jest znowu wiedzą, że on ma po kaszubsku, to jest z nimi godu. To jedno. Albo choć i ci młodzi, to z nimi. A ja ci jedno młodszy człowiek, a ci go te tu znajesz, z jakim te po kasiubsku godą. To mojego wuja, knop, ten młodszy, on może on rozumie, ale nie mówi ci mowa. To ciężko powiedzieć. Oni bez 30 lat, bez 40. Ja oni 35, 36, to oni rozumie, ale mówić to mało. To A ta ci co, no, godo, a jedno młodszy, ja ci go te znajesz. ti kučkasti, oni tu mi robią i to są sąsiadze, to z nimi, to ja jedno po kaszubsku godą. Oni mają wiele lat. A oni są troszkę młodsi jak ja. Oni już z nimi do szkoły chodzą i to oni byli pewnie 5-6 lat młodsi. Może i więcej, może i do 10 lat młodsi jak ja. Jedni są dość wiele młodsi jeszcze, ci co robią do mnie, to ten najmłodszy by pewnie był 36 albo jak. To on też to on rozumie wszystko, jak jest z nim godu i troszkę godu też to on. To wychodzi na to, że no młodsi ludzie, ja ci tu już po kasiubsku gadają, mają kwel 40 lat. To są no młodsi, ja ci już rozumieją gadać. A może i są młodsi też, ale tam dopiero nie mogę tego upamiętać do wszystkiego, ale to około 30 lat to jest troszkę dzinie ta mowa. Bo I wedle mnie, no- starzy umierają, a ci młodzi się nie uczyli tego, to uchodzi, ustąpiło im to. Bo no młodsi, ja ci go opłetku, to jest Raymond, wedle mnie. Nie, A on jest 50 lat stary. Nie, to on tak 5-6 lat młodszy jak ja. A tam są młodsi jak on, co mogą gadać też, ale Raymond może dobrze gadać stąd. Jo, z nimi normalnie Nie, są pogodą tak, jak nie. z każdym innym. Nie. Nie mam ni żadnego. To z tym. on tu wiele razy moim braciom czasem jeździ, to był rozpłatówku, a on to było 3 tygodnie dogromady, tam się pogodili i się rozmówili. Jo, a jak to myślisz, jako je recepta na to, żeby to copnąć? Żeby to było tak, jak to było prędzej?
Żeby ci młodzi godle. To może ciężko. To, nie wiem, nie wiem jak by to mógł. On to muszę tak jak to robię, to ich uczył, to jest zaczący, i żeby było więcej takiego. To ta mowa by nie wydzina i my mieli przyciskać i pchać to, żeby ta mowa się nie wydzina, żeby mogli dostać. To było dobrze, że ten Heritage i David i Tito, Szulis i ten Eddie i Tito wszyscy nastąpili na to, że tu przyjechał do Kanady ich uczyć. To bardzo dobrze. Bo tu nie ma, tu maluszko w to, co by mógł, co ta mowa by uczyła. Bo ja znaję, tu mama się, że była Polska, a to inna mowa była, jak polska mowa. To może nasze country, to było pewnie nasi starsi ludzie byli w Polsce wychowani, narodzeni i wtedy do Kanady przyjechali i wtedy ta mowa była inna. To może nie znali tej mowy, a teraz jak ja tam nazad był do Polski, oni teraz to było 2 lata pewnie, albo rok. Ja tam wyrósł na weselu. Ja tam wyrósł na weselu i byłem potem z nim, ciopię z nimi i z tymi, jak oni to Buda tu z Kanady wzięli tam do Polski i zestawili i wtedy tam mieli ten duży, czy te, jakby to święta, albo czy ten, no. Ja, to święto. Nie, to było z tego, to ciopię z tym tam powiesz, w tych Kaszubów w Polsce, to z tym, czym starsi ci ludzie tam, to źle tam było z nimi gadać. Ja sam tam z tymi Kaszubami tak rozmawiać, tak jak i tu doma. To tak szło, że te słowa, to było wszystko tak, jak ja był nauczył z ojcem, to wszystko tam znowu z nimi tam sam rozmawiać, tak jak się było po angielsku gadało, tu w Kanadzie. A z tyma młodszyma, co ty miał za problemy? Tam w Polsce? Ja tam nie miał. Ja z nimi, oni tam ma to tak jak i tu w Kanadzie. To ja tu muszę tylko angielskiego pomieszczenia w swojej mowie, a oni mają więcej polskiego w tej mowie. Jak oni po kaszubsku to mogli, ja się z nimi mógł rozmawiać, taki jak i tu, ale te jedne, nie ma te słowa. Oni mieli, ci starsi ludzie mieli te same słowa, jak ja tu był nauczony w Kanadzie. To, ale według mowy to można mogło rozmawiać, to tam nic nie znaczyło, czy starszy człowiek, czy młody, to wszystko szło, i to mogło. A czym więcej wycisów, to źle się gadało. I piwa przed tym jeszcze zdało. Ja wiem. A ludzie tam byli tak dobrzy, to byli na rąku nosili, to wszystko tak było w porządku. To naprawdę tych, co ma z tymi szotorami ławiali w tych łubów, to tych nazad pasło, a tych kaszubów tu przewiózł. To znaczyło, że wam brakuje ta więcej kaszubskich krwietu. No to Więcej kaszubskich emigrantów. No to na pewno. To by było dobrze, bardzo dobrze w Kanadzie, żeby było to. To by się tu zeszło, to między naszymi ludźmi, to jakby mowa inczy, to tak by się nauczył, ma Ant, jak to mówi, Cotka. To ona jak była dziewczą młodą, to ona powiem, czy do etawa, czy do rynku, na zarobkę, jak ona była ze szkoły skończona. Nie wiem, co to tam było, jak oni daleko do tej szkoły, pewnie w 8, albo ja pewnie w 8 ten klasę ona miała i jechała na zarobkę, to musiała być do etawa, bo to jest pewnie, bo się zeszła z Francuzem. To on nie mógł po angielsku, a ona też nie, a ona po kaszubsku, a on po francusku. To się ożenili, to ona się nauczyła po francusku i wtedy tak z biedą tam po angielsku się tam nauczyła. Mama moja się tam pyta, to było na Gostonach, to było dzieci młode, to było w Sherbrooke, w Quebec. I ona się pyta i mówi, tylko próbowała uczyć po kaszubsku. Nie, bo ciężko mnie nauczyć, co on mógł gadać po angielsku, tak połowić nie mógł. I tak z biedą się nauczył. I tam, no, ona się nauczyła po francusku, to mogła tak po francusku gadać, do tak jak mogła po kaszubsku albo po angielsku. To ona miała 3 mowy, ona trzyma. I to się ciężko uczy, jak człowiek jest starszy. To tak nie przyjdzie lekko, jak jest młody, a jak inny mowy nie ma, to musi się uczyć, czy nie. Ja też widzę u tych moich dzieci, że te moje dzieci są uczyły prędzej. To nie... Bo jak to jest w tej izbie, jak to nie jest głodany doma w izbie, to się ciężko
to ciężko się nauczyć, bo to musi być doma godany ta mowa. Bo ja się nauczył, bo ja był przerobić i innej mowy nie było przerobić, ale kaszubkowa mowa, temu ja się nauczył. A wtedy, jak ja był ze starym, to był w Pieluchach, to był dużo ze starym, ze swoim ojcem, całe życie. I temu, a on ze mną dur godał. A jak ja ci słowo licho mówił, to on mnie wiedno wyproszczał. Na tym mówi, nie, tak to się nie mówi, to musisz tak to mówić. I tak mnie było nakazane i tak, ja wszystkiego nie wiem, ale no, ja próbuję. I sobie swojej mowy nie wstydzę. A twój ojciec godał dobrze po angielsku? O, pański, też ma dobrze. Twoja mama godał jedno, że jak oni byli na Fliegerplacu, oni przyjechali jedna z Kasiepściły tu, to oni sobie go na Fliegerplacu w Kanadzie pytali na wiele on przejechał do Kanady. On miał Ja taki wiele akcent. lat, ja mu to Wietnamie A on był kręcił. tu, a on godał, że on jest tu urodzony, a jego staruszk tu przejechał. Nie. A oni mu wierzyć nie chceli, że on jest tu urodzony, on go z takim łecnym kaszubskim akcentem. Ja, no, bo to była ich nauka, jak oni byli doma, to było jedno. No tu prędzej tak twoja mama mnie powiada, jak ona tu przeszła, ona miała 17 lat, ona była 17 lat starą, na sołeżenia z twoim ojcem, to ona goda, że ona jakby so zbudza w jakimś dziwnym świecie. No, to Nikt było tu po ciężkie. anielsku nie godał. Nie. W siatce po kasiubsku godał. Wszystko było po kaszubsku, a teraz tutaj przewróceni, to tutaj więcej angielskie, a kaszubskie mowy maluszkie. No, to jeszcze wiele ludzi gadają między sobą, tych młodych to my maluszkie uczeni. Bo to w szkole to są ciężko, jak troszkę chodzą, to muszą się uczyć po angielsku. A kiedy to się teraz zaczęło tak zmieniać? To było pewnie 1960, well, jak my do szkoły zaczął chodzić, to co 30 lat nazad? Pewnie 40 lat nazad to się uczył, bo na świecie jak to szedł na zarobk do tych dużych miastów, tak bez po angielsku nie było mógł mówić, to się ciężko robota dostał. To nie, że ta mowa, co tam miała do tego, ale to wszyscy ludzie. To ten świat, nasza country, to była ta mowa była w jedno angielsku. A tu te mógł dostać robotę bez No angielsku. tu dokładnie, to w tych lasach i przy tych piołach i to jak, gdzie to, jak to zrobić? Tu mógł robić blisko domu, a nie to mógł wyjechać na te miasta i ci młodsi ludzie to wiele w jedno wyjechali i teraz nazwać jak oni tam robili 30, bez 40 lat, 30, bez 30 lat, teraz nazwać to przyjechali. Jedni westeli tam w tych miastach, a jedni tu nazwać przyjechali. Stąd to było do swoich korzeniów przyjechali. No. Okej, to teraz wiesz co? Dobra. Teraz jak zdrża na to, co mam tu robiony przez wnytka pół roku w 3 szkołach w Bears Bay, Round Lake i Wilnie, to widzę, że dzieci chcą się uciec. 90% moich dzieci to dzieci, ja ci poprywdzę chcałe i są nauczyły tego, co może się nauczyć 6-7 lat story dziecko bez pora miesięcy. Równak bez kontynuacji, bez prowadzenia tego dalej, bez pora lat, minimum pora lat, to nie ma tu szansy, żeby ta kasiebizna u małych dzieci utrzymać, że jak one dorosną, żeby one ze swoimi staruszkami, ze swoimi starszymi mogli gadać w tym języku, w jakim gadały całe pokolenia ludzi, jaci przejechali tu, a też jak żyli w starym kraju. Nie ma takiej możliwości bez edukacji, a też zrozumienia starszych, jaci muszą równak też pociągnąć ten kaszepści doma. Bo widzę po uczniach, jaci mają kontakt doma, że im to przechodzą wiele lży.
Mam taci dziece na birthday, ja ci poprawdzę je widzec, one mi nie darwają gadać z tego, że one mają po kasiepsku godony doma. To od razu je ciec, jak to dziecko łapie ten kasiepsi język, to jak bez leftu, bo jak wiatr to ima idzie w nos. Ten kasiepsi, one mają lży, wymawiają, nie mają problemów z akcenta, nie mają problemów z kasiepsim R, co tu jest bardzo wielką problemą, bo to anielsi R je taci jak pół tego słowiańściłe. Nie mają problemu z tyma zlepkama kasiepsich letrów. I tak poprawdza, jak ją wesztartował z tym kasiepsim tu w szkole, to po jednej, dwóch zajęciach było widać, kto z tym kasiepsim miał do czynienia, a kto ten kasiepsi pierwszy raz w dziecym cieje i moleno kasiepsi imię w papiurach, albo je często cezym człowieka. Chłesle musia też powiedzieć z drugiej strony, że mam dzieci, jaci nie mają kasiepsi krwie, a uczą są dość dobrze tego kasiepsiego, chcą co uciec. I to dla nich ciekawi, bo bardzo ważną sprawą jest to, żeby ten kasiepsi płedać na sportowno, żeby to co ima widziało, żeby te dzieci są płesmiałe, żeby one są dobrze pobawiły i żeby było taci nastawieni łedemkui tego szkolnego do tych dzieci. Ja miał stara takie uciec. Weszło mnie czasa lepiej, czasa gorzej, ale miał stara być dla nich nie leno szkolnym, ale też drecha do zabawy, żeby one miały, jak to są w Kanadzie, oni go dają wiele fanów z tej całej uczby i żeby nie było to leno uczeni sobie jakichś słowów na secho, ale żeby to było też jako zabawa, żeby to było jakiś potuńcowani, poskokani, czy pospiwani w tym języku. Widać je to, że kasiebi z Kanady nie leno idą w stronę języka, ale też w stronę całej kasiepsiej kultury, jako je tu sygnalizowano, tak pierwszyma zajęciama, jeszcze przed reszeniem kasiepskiego języka był kurs weszywów kasiepskiego tu. W pora szkołach w tych stronach jest uczony kasiepski weszyw. Były też są jakiś chance, żeby ten kasiepski reszył w szkołach wśród starszych dzieci, to można by było też ju dać zdepku tej kasiepskiej historii, bo to jest sprawa, jako je widzę też w Europie, u nas, na kasiebach, że są język uczony w szkołach dowo bardzo mało. Źle dzieci, a też starsi, nie wiedzą, czemu te dzieci uczą się po kasiepsku. Że to dziecko kończące tę uczbę kasiepskiego zadowo są dlocie mnie to, docie. To je buten sieku. To nie ma ni żadnego sieku to uczeni. Dlatego musi być uczba kultury i historii. Że to dziecko musi się jednego dnia zbudzić, łedecknąć i stwierdzać, ja so uczę tego kasiepskiego języka dlatego, że i tu je wymieniło, że to jest mój język, że taka jest moja historia, ja pochodzę z tego kraju, ja jestem buszny, że jestem kasiebą i chcę utrzymać ten język, bo to jest mój język. Że ja zobaczę ten język, straca wielką połowę mojego imienia, mojego becygła.